مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: وجاءت سكرة الموت بالحق. صدق الله العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أربع دعنا سبل ختم الرسل، مولای کل جسن غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn fer so faver lor nou bann ehl iman, ki'nn finn donn nou sa faver la, sa tawfik la, nou'nn finn met nou prezans dan bargah ilahi, dan masjid, pou akonplir salatul Jumma avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah, e par sadka Nabi Karim Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul tou nou bann dwa. Enn verite absoli, si ou anvi aksepte oubien ou pa anvi aksepte, Allah subhanahu wa ta'ala dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid pe dir, "كل نفس ذائقة الموت." Sak kiksoz, sak enn nafs ki ena lavi, oubien ninport ki kiksoz ki ena lavi, enn zour pa enn zour, li bizin gagn so lamor, li bizin retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Pou enn insan, pou enn imin, li sape avek plizier bann kalite gouna, oubien nou kapav dir pou enn imin, li sape avek plizier bann tantasion seytan, oubien enn imin pou li sape avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se sel kiksoz ki ou kapav sape avek sa bann kiksoz la, se mawt. Se lamor. Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn insan, si inn bliye so pase, alor sa personn la finn bliye so Rab. Parski sa pase ki ou finn fer la, samem pou ed ou, pou amenn enn bon lavi dan ou fitir. Vedir bann kiksoz ki ou finn fer dan pase, letan ou kalkil sa, eski lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, oubien li dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, e sa bann amal seki ou finn fer, sa bann aksion ki ou finn fer dan lepase, sa li pou ed ou pou amenn enn bon lavi dan semin de ihdina sirat al-mustaqim dan lefitir. Ki kiksoz ki fer sa kiksoz la? Dan lepok Mousa alayhis salam. Dan lepok Mousa alayhis salam, Mousa alayhis salam, li finn pran enn personn pou travay avek li. Sa personn la ki so travay, ki sak kout kan li trouv Mousa alayhis salam, li dir, "O Mousa alayhis salam, mo pe fer ou rapel pou lamor." Samem so travay. Zis fer Mousa alayhis salam rapel ki, "O Mousa alayhis salam, enn zour pa enn zour, nou bizin gagn nou lamor." Aster, sa pa vedir ki Mousa alayhis salam pa ti pe pans so lamor. Sa li enn ide, oubien li enn, kouma nou dir, enn klou ki, o mouselman, nou pans nou lamor plis. Kifer? Parski tou kiksoz ki nou finn fer dan sa dounia la, ninport ki amal seki nou finn fer dan sa dounia la, enn zour pa enn zour, nou ena pou reponn sa bann amal la. Alor Mousa alayhis salam finn pran enn personn pou travay avek li, e sa personn ki pe travay avek Mousa alayhis salam, li so travay, zis kouma li trouv Mousa alayhis salam, li pe dir, "O Mousa alayhis salam, mo pe fer ou rapel ou lamor." Enn fwa finn arive kot sa personn la e Mousa alayhis salam finn krwaze dan enn mehfil, dan enn program, sa personn la finn debout. Li dir, "O Mousa alayhis salam, o Mousa alayhis salam, be mo pe debout pou fer ou rapel ou lamor." Mousa alayhis salam dir, "O banda, depi azordi, aret fer mwa pans mo lamor." Sa personn la mem finn etone. Li dir, "Be o Mousa alayhis salam, ou mem ou finn dir mwa ki fer ou pans ou lamor, me aster letan mo pe fer ou pans ou lamor, ou pe dir mwa depi azordi aret fer ou pans ou lamor?" Li dir, "Non, sekre la se pa sa. Sekre la ki dan mo labarb, enn sel brin inn vinn blan, e samem sifi ki sak kout kouma mo get mo figir, samem sifi fer mwa pans mo lamor. Ki leson nou gagne ladan? Ki Mousa alayhis salam, mem Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, o insan, o mousalman, o ummat de Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, avek lavi, personn pa kone konbien li pou viv ankor, personn pa kone konbien li pou viv, konbien li pou viv, kan li pou viv, ki kote li pou gagn so lamor, personn pa kone. Li kapav aster la, li kapav ou'nn sorti andeor masjid, ou'nn finn gagn ou lamor, ou kapav ou'nn rant ou lakaz, ou'nn finn gagn ou lamor. Vedir avek lamor, pena okenn konfians, li pa donn ou enn garanti kan ou pou mor. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, dan dunya, fer enn kalite amal, fer enn kalite aksion, ki sa aksion, sa amal, seki ou'nn finn fer la, enn zour par enn zour, ou pou rekolte. Li dir sa, se enn dunya ki isi ou plante, e vre rekolte, vre rekonpans, se zour de Yawmul Qiyama. Vedir enn dunya, seki nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Pou insan, pou enn mu'min, li absoliman parey kouma enn prizon. Me pou bann kafir, li jannat. Me vre rekonpans pou enn mu'min, se zour de Yawmul Qiyama. Aster letan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou lavi, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou lavi, ou'nn finn amenn ou lavi, ou'nn finn fer nika, ou'nn finn gagn awlad, ou'nn vinn papa, ou'nn vinn dada, ou'nn vinn nana, ou'nn vinn plizier, ou'nn vinn gran. Ou zenerasion finn ogmante. Letan zenerasion finn ogmante, sa pa vedir ki ou responsabilite, ou'nn degaz ou responsabilite. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki parfwa, zour de Yawmul Qiyama, ena mama, ena papa, pou res enn longer lame pou rant dan jannat, me atraver zot awlad, zot pou retourne, zot pou al dan jahannam. Res enn longer lame pou rant dan jannat, me atraver zot awlad, atraver zot zanfan, zot pou retourne, zot pou al dan jahannam. Me ena bann paran, zot pou res enn longer lame pou rant dan jahannam, pou rant dan lanfer. Me atraver zot zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala pou eskiz zot bann gouna e pou akord zot Jannatul Firdaus. Sa enn tip bann kalite personn. Ena enn lot kalite personn, Allah subhanahu wa ta'ala, li Malik e Kainat, Allah subhanahu wa ta'ala limem li merit tou ibadat. Allah subhanahu wa ta'ala limem li merit tou eloz. Allah subhanahu wa ta'ala limem li ena pouvwar dan so lame. Allah subhanahu wa ta'ala seki li anvi li fer. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala li ena tou kapasite. Parfwa arive, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn donn nou enn awlad, e li'nn donn nou sa responsabilite la, kouma pou gid sa awlad la dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn awlad, me ansam avek sa awlad la, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn awlad, e sa, avek sa awlad la, par exanp, awlad la, zanfan la, li malad. Parfwa arive, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou enn awlad, me avan ki li pran nesans mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li repran sa awlad la. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer irshad, li dir enn banda, selwi ki finn gagn enn zanfan, finn gagn awlad, li finn fer so bon tarbiyat, li gid li dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li finn edik li ledikasion din al-Islam, e dir sa zanfan la, li pou enn zaria ki letan sa mama, sa papa la pe rant dan jahannam, sa zanfan la pou ris sa mama, sa papa la, li pou amenn li dan jannat. Kan? Letan sa mama, sa papa la finn donn zefor, finn edik sa zanfan la din Islam, finn edik li ledikasion din Islam, li'nn gid li dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, sa zanfan la pou vinn enn zaria, pou vinn enn semin pou tir sa mama, sa papa la depi dan dife lanfer. Me ena enn lot, sa personn la, li'nn gagn enn awlad, be letan li'nn finn gagn enn awlad, ni sa awlad la finn gagn letan lir enn kalma, ni sa awlad la finn gagn letan akonplir enn ler namaz, ni sa awlad la finn gagn letan lir enn lalign tilawatul Quran, ni sa awlad la finn gagn letan, okenn ibadat sa awlad la pa'nn res li fer. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li alimul ghaib wa shahada, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wa ta'ala, li repran sa awlad la. Dan enn hadis mubaraka, nou pou trouve ki Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li explik nou kouma sa zanfan la li forme, kouma sa zanfan la li vinn enn boul disan, kouma apre 40 zour sa boul disan la li devlope, li vinn enn boul moudra, li vinn enn bout laviann, e li pran so form, e ankor 40 zour, dan 120 zour, Allah subhanahu wa ta'ala li ordonn farishta ki, o farishta, soufle rou dan sa lekor la. Be letan ki bann farishta soufle rou dan sa lekor la, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, o bann farishta, ekrir sa zanfan la konbien bann ane li pou viv, ekrir sa zanfan la ki li pou manze, ekrir sa zanfan la ki li pou bwar, ekrir sa zanfan la kouma pou ete. Vedir, premie zour ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lord pou soufle rou dan sa personn la, dan sa ti baba la, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ekrir tou sa bann zafer la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa, li fer tes avek enn insan. Li kapav, enn insan, li ena tou, li ena mama, li ena papa, li ena fami, li ena tou kiksoz dan so dispozision, me selman li pena awlad. Allah subhanahu wa ta'ala kone pli bien kifer li pa'nn donn ou sa awlad la. Parfwa, bann personn, zot perdi kouraz, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "La taqnatu min rahmatillah." Pa bizin perdi lespwar avek Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat. Allah subhanahu wa ta'ala so rahmat li bien gran. Parfwa, enn mama, enn papa dir, "Nou ena tou kiksoz dan nou dispozision, me ki kiksoz nou pena, nou pena awlad, nou pena zanfan." Zot dekouraze. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, kapav si mo ti donn zot awlad, zot pa ti pou res trankilite kouma zot pe reste aster la. Kitfwa sa awlad la ti pou rinn zot lavi enn kalite, ni zot ti pou gagn lanvi pou viv dan dounia, ni zot ti pou gagn lanvi fer enn kiksoz dan dounia, nanye zot pa ti pou gagn, sa zanfan la ti pou kraz partou. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah subhanahu wa ta'ala, li okouran de tou bann kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki kiksoz ki meyer pou ou e ki kiksoz ki inferyer pou ou. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone si li donn ou sa, alor, letan finn donn ou sa kiksoz la, ou negliz sa din al-Islam la. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone si li donn ou sa kiksoz la, vedir an retour, li pou vinn enn obstak pou oumem. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, mo donn bann kiksoz, mo donn mo bann banda bann kiksoz, seki dan so kapasite. Mo donn bann banda bann kiksoz ki meyer pou li. E sa kiksoz ki meyer la, li kapav dres sa, fer enn bon tarbiyat pou ki so fitir vinn pli zoli ankor. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn banda, enn personn, selwi ki finn get dan so lepase, li finn fer boukou gaf, oubien dan so lepase, li finn fer bann move kiksoz, oubien dan so lepase, li fer bann bon kiksoz, me pou fer amenn enn bon fitir, pou fer enn bon fitir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, li bizin get so lepase ki li finn fer e ameliore kouma li finn fer dan lepase. Aster letan enn personn finn fer sa niyet la, li pou amenn enn bon lavi, li pou dres so fitir, li pou fer tel kiksoz dan so fitir, me ki kiksoz ki aret sa personn la, se tantasion seytan. Waswasa seytan ki blok sa personn la pou sa personn la, li pa fer bon travay. Alor, din al-Islam, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki solision finn donn mousalman, ki o mousalman, pou to sape avek sa bann gouna la, pou to sape avek sa bann pese la, ki to bizin fer? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou sa solision la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o insan, o mousalman, pou fer zot fitir vinn pli zoli, alor pans zot lamor. Pans zot pase, kalkil zot lamor ki enn zour pa enn zour, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ou finn kree avek later, ou pou melanze avek later, ou ena pou retourn dan sa later la mem. Alor, mousalman, sa lavi ki ozordi nou ena, sa lekor ki ozordi nou ena, enn zour pa enn zour, nou bizin rande sa amanat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Sa lavi ki nou ena la, sa lekor seki avek nou la, enn zour pa enn zour nou bizin retourne. Se pa pou nou sa. Se pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li kapav, nou, nou pe komande ki nou bizin fer, ki nou bizin mete, ki nou bizin sa, ki nou bizin lot. Me enn zour pa enn zour, ou bizin retourn sa lekor la. E Allah subhanahu wa ta'ala pou poz ou kestion apropo ou lasante. Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan mo finn fer twa pran nesans, mo finn donn twa lasante, kouma to finn gat sa lasante la, kouma to finn deteryore sa lasante la? Kouma, ki kiksoz to finn fer, to finn gat sa lasante la, ki letan to pe rant dan kabar, to ena boukou bann konplikasion. Allah subhanahu wa ta'ala pou poz nou kestion apropo nou lasante, kouma nou finn rinn nou lasante, kouma nou finn gaspiy nou lasante. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir sa lekor seki avek zot la, li finn pas nou pou enn sertenn moman, e apre sa sertenn moman la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou repran li avek nou. Bann insan, pran ziska Adam alayhis salam, finn vini koumsa mem, pran bann plizier bann anbiya finn vini, bann la osi parey, zot finn vinn dan dounia, zot finn fer zot laspe letan, enn tigit letan dan dounia, e apre sa, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Nou finn kree avek later, nou finn melanze avek later, nou finn retourn dan later, e nou bizin retourn kot Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe pran so amanat. Alor, lavi, li pena enn konfians, par exanp, ki depi 2020, mo pou kapav viv sin e sof. Personn pa pou kapav dir sa. Les 2020, personn pa pou kapav donn garanti ki taler, depi taler namaz Maghrib, mo pou kapav res sin e sof. Kisannla pou kapav donn sa garanti la? Personn. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki enn personn ki limem li pa pou kapav donn so garanti, so lekor avek li, so lavi avek li, li pa pe kapav donn garanti pou 2 minit apre, li dir, alor pa gard konfians lor sa lavi la. Enn zour pa enn zour, ou kapav, inn ariv enn ler, ou kapav gagn ou lamor. Alor, avan ki ou gagn ou lamor, prepar enn tigit pou axirat. Prepar enn tigit apre ou lamor. Prepar enn tigit letan ou pou repoze dan kabar, ou kapav repoze avek trankilite, ou kapav repoze avek soukoun. E prepar enn kalite kiksoz, prepar enn kalite amal ki mem si ou finn gagn ou lamor, ou kone ou finn prepare pou sa lamor la. Pa fer koumsi ou pa'nn finn prepare, lamor finn vinn zwenn ou, letan ou rou finn sorti, ou mem ou pe onte, letan ou rou pe sorti, ou ena ou boutey akote ou, ena ou gadiak akote ou, ena plizier bann kiksoz haram akote ou, ou rouh finn sorti. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o ummat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot meyer ummat, me letan zot meyer ummat, prepar enn ti kiksoz pou sa lamor la. Pou ki letan lamor finn vinn zwenn ou, letan Malakal Mawt finn tir sa rouh la, letan pe poz ou kestion dan ou kabar, ou ena enn figir pou reponn sa bann kestion la. Parski ou okouran de tou kiksoz, ki kiksoz ki gagn drwa, ki kiksoz ki pa gagn drwa. Alor, prepar enn kiksoz, prepar enn ti amal ki koumsa, letan ou finn gagn ou lamor osi, ou kone ou finn prepar enn kiksoz pou sa mawt la, pou sa lamor la. Me non pli nou amenn nou lavi kouma nou, nou anvi, nou lamor finn vini, e lerla nou ranpli, nou deborde avek bann kiksoz seki haram, me lerla so pinision li pou bien grav, letan so pinision pou bien grav, lerla pou tro tar pou fer tawba, pou retourn, rujou ilallah, pou fer tawba, et cetera, li pou tro tar, parski ou rouh inn fini separe avek ou lekor. Alor, mouselman, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li donn nou sa hidayat, sa tawfik la, pou prepar enn tigit pou nou lamor, parski sak aksion, sak minit, sak segonn, seki nou finn fer dan nou lavi, enn zour pa enn zour, nou ena pou reponn apropo sa bann letan la. Alor, o mouselman, ti ena enn lepok kot inn dormi, par exanp, nou ti dan somey, nou ti dan somey, nou pa'nn reflesi, lavi finn pase, azordi nou finn vinn dada, nou finn granper, nou finn vinn gran, nou ena nou awlad. Alor, prepar enn tigit pou sa nou vre destinasion. Prepar enn tigit pou nou vre destinasion, pou nou vre lakaz. Pou sa, letan nou pe repoze dan sa lakaz la, nou kone nou pe repoze avek soukoun, nou pe repoze avek trankilite, nou pe repoze koumsi, kouma dir, nou dan enn lakaz li bien larz. Kouma pou ariv sa? Letan enn insan, li get so pase, li swiv bann prinsip ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, sa li pou ed li pou amenn enn meyer fitir. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tawfik, li donn mwa mem e li donn nou tou mouselman tawfik, ki nou met sa amal la, nou fer sa an pratik. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul e li donn nou tawfik e amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.